असुमदा मतम खरादी हौजिनख्रे निक्सु लाइजबु असोय अंगाम याउदनबु हाइदुना कुपना सेनजै नुपी की थबक हाइबे लैते संगबु संगलबदी चाक थोंबदो ओइरबसु मतेंग अदुमक पंगशिनबी निंगना मसे लेमना कैदौरे चाय सांग थोंनबा मा थमसिरो थमलगा कैदौनरुनी इमासी सुसोनबा नत्रे इमासिनने ngam-khaydi adum tawge imausisu phamdana leithokpa natene masu angam angamba adum yaurisidi adu esu sum ho yarese adai lairi heira khara leiro ko nangna thaba halakpada hoi masi imasi sak thibirak lagi imaudu ko uro chalo niksu laizabu kauba moigi kada lagli laizasu phisu duna leiramli Haima, pi musulai rabo. Hore ni masida adum suan beabani. Taning diko, pi subasibo awa batabang lo. Kunna subasuna tabasa. Imasida ta hainu kangbra. Adu di kona suro. Chakana chawra silao. Yamung jaba hubiramo, ay laagi. Ngayaki matong niksu tabag chatkre. Rasil na. Mama, bela amani thoge. Hoi hoi, lao lao. Mama manam nabirage. Somdana phondani James na. Sir, hozikai de lebige. Nikna lambi de leiri. Sir, somda hanamta hajin biram bayagadro. Pare pare. Phone do thambaga. Malangba, factory rom da hana chalo. Makoy aniso factory tamna lagli. Ngayaki matungda yoraduna. Nikso James ki Kevin tamna lagli. Ni changlaglaga. James. James to phamlang badagi hagotuna. Sir, arubo paom leiri. Pambiyo, wari sasi. Kari pauno. Sir, akoy gi juice thakluba angang chahini pan mu haiba maga khara ahan oiba maga allergy taraktuna hospital da bukhatkri haina pawa ma heavy da thagalai. Sir, sim tengbiyo. James ki phone aduda niksungak na yengli. Nikna. James, sidi ko mai toriba. James na. Sir, ikoy su sabam nari. Ikoy su fazana nahana di tokzabani. Adubo karamdano haibadi kanfam khangdri. Nikto mathadi sari haiduna su phamdana leithokpadi yaba natte. Ngaya khaladuna James ta hairakli. James, hozimolo. Hospital da pukhaliba patient adugi mayumda chalusi. Asumna James ka punna hospital da pukhaliba angang adugi mayumda lagli. Yumdu khangba nattabanina thengnaba mida hanghangduna lagli. Kona thangda mayumdusu phangladuna thongal da gari du khamlamlaga malangba madi James makoi ahum punna yumaduda changminarakli. Malangbana yumadugi mi tanaba kauri miyai challaba nupa makak thoraktuna. Ibungo kana oirabano. Malangbana kura angang amma juice thaklubadagi hospital da pukhale haibado madugi am oibirabra. Ahoy mani bungo. Malangbana wari ama khakta sanaba yagadra. Yani lengkhat biro. Makoisho kakhaladuna thariba fida duda famli. Handak tining na oina wa hanglakli. Angangi fibamdi kamdawbiringe. Nupaduna doctor gi hida kharadi irakpani. Mado pizaduna yengli. Ihandi handri bungo. Ihamna tamthi. Makoi gi semli ba haimai edubo. Kari pot yan yawbano khangdi. Moishu wakhaldi khar khanba phabra khali. Hojik aikoi khaknatana. Moi gi haimai du thakluba tarabadi. Leibag irang horakani. Makoi gi factory adusu mutkani. Nupadudi wangang na sum sauba hengalakli. Ahom dusu haifet yengnei. Nikna Tada, hai mahi du leiragadi amukta puthokpirau. Nupaduna
Ibungo kaidoge haibano Nikna ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯦꯁ ꯇꯧꯖꯔꯨꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯂꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯁꯔ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯤ ꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯐꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕꯕꯨꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏꯌꯦ ꯇꯥꯗ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯥꯔꯗꯅꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯗ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯂꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯅꯤꯛꯇꯤ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯐꯣꯟꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯒ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯄꯥꯈꯠꯄꯤꯈꯤꯅꯨ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯣꯜꯁꯦꯜꯒꯨꯝꯕꯗ ꯊꯥꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯃꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯊꯤꯡꯕꯤꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯣꯡꯅ ꯇꯣꯡꯅꯅꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯆꯤꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯔꯤ ꯖꯦꯝꯁ ꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯀꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯥꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯠꯍꯧꯔꯦꯗꯅ ꯔꯣꯁꯟꯗ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯁꯇꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯤꯛꯀꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯀꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯛ ꯂꯋꯥꯏ ꯂꯨꯇꯣꯟ ꯁꯥꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨ ꯀꯣꯛꯄꯗ ꯂꯦꯟ ꯇꯥꯕꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯩ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯁꯑꯣꯝ ꯑꯣꯛꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯛ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯁꯣꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯔꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯝꯁ ꯉꯛꯅ ꯁꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯛ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒ ꯖꯦꯝꯁꯀꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯅ ꯃꯪꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯅꯩ ꯅꯤꯛꯅ ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁꯣꯔꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯦꯝꯁꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯥꯔꯒꯤ ꯁꯣꯔꯨꯝꯗ ꯌꯧꯕꯒ ꯎꯔꯦ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯑꯇꯦꯛ ꯑꯀꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯉꯛꯅ ꯁꯔ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯖꯦꯝꯁꯅꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯊꯧꯅꯥꯁꯨ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯔ ꯅꯤꯛꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅꯅꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯅꯣ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯎꯍꯧꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯎꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ CCTVꯒꯤ ꯐꯨꯠꯁꯇꯦꯖꯇ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯁꯔ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯁꯣꯛꯂꯦ ꯁꯔ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯁꯔ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯃꯨꯛꯇꯤ ꯁꯣꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯤꯛ ꯁꯣꯔꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯃꯥꯡꯅꯤꯡꯕ ꯃꯥꯡꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯍꯧꯗꯕꯗꯨꯃꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯂꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯎꯅꯔꯣ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯊꯧꯅꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯥꯔ ꯑꯅꯤꯃꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯨꯗꯦꯛ ꯅꯥꯇꯦꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯀꯥꯏꯕ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯀꯣꯜꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯦ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯦ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯁꯣꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯔ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ 5 ꯑꯃꯅ ꯈꯔ ꯁꯣꯛꯂꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ
Nate babu, lakpikino. Karam daina sida laitana layu haibane bungo. Babu, ai CCTV camera gi footage yeng luki. Aduga mo paudu phaujarak lagi. Somda Rajan su leifam chafom khangdre, matha sabana loiri. Matha amagi mathakta matha amamu, mata sengna makok tu puba ngamsilakdre. Leimana. Moi babu, karam tawni tawriside. Rajan ju sofa duda tamna famtharakli. Leima, chalo. Ising glass amata puro. Aigi kokse kaino ma tawrine. Leima su ising du lawba hatu chatkre. Ngasaidagi ngangnariba thokriba thodoksinga si laijadi khangalamde. Masaga waisangdabani matha hapnabani khaladuna. Laijasu karigumba kharadi aduma khangba yarabani. Aduma madi chumdringni ipangpangna leijabani. Makoigi thabak thoramsingi matangdasu ma kari mata khanglamde. Somdasu ure ning CCTV footage aduda bombo kaya liba misagado. Masakti uruba nate maakso upsili tupiso ubli. Adobo seliba fizol adudi hek yengbada wakal joiraba mimana drama miyoy amana setkadaba fizitni. Nikti madu ubada kutumdu sresreta sinduna makya chituna yengli. Police constable amana nikohiki manakta lakladuna. Ekoi gisarna amta lakpiyoy. Asumna niksu lakli. Osi aduna. Showroom asigi mapuoy biraba natra. Nikna. Ahoy, mane. O, ado thaudoksigi matangda somna chingnaba miga leibibra. Haibadi yanadaba miga. Adugumbadi leijade sir. Fare, chingnaba su leite harabanina akoisu kana thigatuna misaktu khangdoknaba honarage. Thank you sir. Okay. Aikoisu alage. Any chingnaba ma hekta leirabadi sida paw phobiro. Magi kadu pirakli. Hoi sir. Matha mayamna makoktu ngawraklabani. Pumnamak magi makoktani loina taraklibasi. Ni mayumda ngasidi nganna halakli. Mayum hek yaubaga ni magi laijagi mamangdadi harau tayambagi saglon amani lauribasi. Laijana. Yambo, ngasi nganna halaisa. Thabak lehodabagiro. Lehodre. Yambo, cha puraura. Yareda. Ising glass amo oina puro. Kokse karing thabra yenge. Yambo, kokidawrage. Ni nofet tawraduna. Kisu tawdeda. Laijasu ising dulauraga nikta piri. Laijana. Khara ingaba yambo. Inge, ingre. Yambo, kenom habiura. Habiune. Andubura, ngasai jasa. Puknung sida football sanariba. Ni khara don tharap tawna laijagi mabuk mayada changsiladuna. Ho macha, mama na haisibu chumro. Papa yengi amta kauruduna. Is kauro ye khangbra. Mama ina haidadi yaroye. Mama yam ningbagi wanine. Ningdradi kaino. Thabam tarana puduna. Taibang mangfaungna handuna. Taibang kumay yawa fangandauribase. Mama ikoinane. Sidabu mama nungsidradi. Nungsidraba haiduni. Papu basoroye. Macha, mama na haise tauko. Mama na haibu ingadawni. Yambong sima. Laijadi harau na nokjari. Nikti harau fonga amata khangmanatri. Adubo laijagi harau tayambadu uraga. Maso ngayaktangdi awaba khazikta oirabaso kaubagum tawri. Laijana. Yambo, sanasu ngayak leradi school dagi halani. Ai chara wanaba kekeno sembiru kige ko. Semuro. Laija satkibaga nikso wakhalamada mangduna leiri. Khanba yaba khalaba tungda maso misak amakhakti chingnarami. Namidangi chak chasinbado makoi amata chaba yanadrabani. Karisu khangzadriba laijadi makumane mahaki yambungi mato aduda kharangakpadi phaujai.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯗꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯕꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯐꯕꯔꯣꯝꯗ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯗꯨ ꯖꯦꯝꯁ ꯍꯩ ꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯁ ꯔꯤꯖꯜ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯤꯛ ꯖꯦꯝꯁꯀꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯁꯔ ꯇꯦꯁꯁꯤꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯁꯦ ꯁꯜꯐꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯈꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯁꯤ ꯖꯦꯝꯁꯅ ꯍꯣꯏ ꯁꯔ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯅꯤꯛꯅ ꯍꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯀꯧꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯐꯅꯤ ꯁꯔ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯀꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯤꯚꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯛꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯤꯛꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩ ꯋꯥꯁꯤ ꯀꯩꯊꯣꯛꯅ ꯉꯥꯡꯖꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯈꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯤꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯐꯦꯛ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯕꯣꯇꯜꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯅꯤꯛ ꯕꯣꯇꯜ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ NK ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯒꯣ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯁꯤꯗꯅ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯁꯤ NK ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯐꯦꯛꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯛꯇꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯠꯊꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯃꯤꯂꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯛꯁ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯌꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯅꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯦꯂꯔꯖꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯅꯤꯛ ꯇꯦꯁꯀꯤ ꯔꯤꯖꯜꯗꯨ ꯎꯠꯂꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯖꯔꯦ ꯇꯦꯁꯀꯤ ꯔꯤꯖꯜꯁꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯔꯣꯁꯟꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯅꯦꯆꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯌꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯁꯜꯐꯥ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯐꯦꯛꯁꯤꯒ ꯑꯣꯔꯤꯖꯤꯅꯦꯜꯁꯤꯒ ꯈꯦꯠꯅꯕꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯛ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯗꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯅꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯕꯗꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯕꯗ ꯃꯊꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯟꯊꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥ ꯑꯃꯅꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯝ ꯄꯣꯈꯥꯏꯍꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯐꯦꯛ ꯖꯨꯁ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯈꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯗ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯤꯖꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯂꯨꯝꯕꯁꯨ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯂꯥꯏꯖꯅ ꯊꯥ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯤꯅꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕꯅꯤ ꯅꯤꯛꯁꯨ ꯆꯠꯇ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯆꯠꯂꯤ ꯃꯊꯥ ꯐꯅ ꯁꯥꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯎꯊꯣꯛꯇꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ